Bilten Nouvel, bonswar. Nou konmans avek bann gran tit. Zofisye Ladwann, Komisyon Reveni, Erport, Por ek Lapos in fer lagrev bomaten pour proteste akoz zot pa satisfe avek logmantasyon saler e bann allowance ki zot in gannyen dan zot Scheme of Service. En trantenn zofisye lapolis i ganny rekonpanse pour zot long letan servis dan lafors. Minis responsab Finans in dir ki gouvernman pou bezwen pey ankor konpansasyon en premye group dimoun ki ti ganny afekte par delo kontaminen La Misère, en sonm 205 milyon roupi. Aletranze, en lanket formel in ganny lanse kont Prezidan Ameriken Donald Trump lo alegasyon ki i ti met presyon lo en pouvwar etranze pour andomaz en oponan politik. Annou swiv nouvel an detay e nou konmans avek bann nouvel nasyonal. Bann zofisye Ladwann, Komisyon Reveni, Erport, Por avek Lapos in fer lagrev bomaten pour proteste akoz zot pa satisfe avek logmantasyon saler e bann allowance ki zot in gannyen. Zot dir ki pa parey avek sa ki zot in ganny promet. Lekel ki donn nou sa proteksyon? Sa 800 roupi ki zot pe donn nou? En group anviron en karantenn zofisye ladwann ti'n rasanble devan biro Komisyon Reveni lo erport kot i retir kargo pour fer zot lagrev. Sa ti fer ki kliyan ki ti'n vin retir kargo pa'n kapab fer li. Ozordi nou'n ganny nou lapey, apre nou'n resevwar sa let, nou'n war pour dir sa ki nou'n gannyen i pa li. Kwa ki zot ti pe ekspekte, kwa ki zot ti'n ganny promet? Wi, zot sipoze aranz nou allowance, apre nou basic salary. Letan ou pe gete nou basic salary, i vreman ba ki ni ou pou al labank pour apply en loan, i pou dir ou saler i ba pour ou ganny sa loan ki ou anvi pran. Letan ou gete nou saler, kekfwa en 300 roupi, i annan menm manrmay ki'n ganny en 187 roupi ogmantasyon. Apre allowance, i annan pa'n ganny tous ditou. I annan ki'n ganny touse, me selman i pa bokou, apepre 1000 roupi, koumsa ler ou gete 1300 roupi an tou. Letan ou gete, i pa vreman annan okenn logmantasyon ki'n ganny fer. Selman zot saler an zeneral, i apepre konbyen? Well, pour konmans lo bann junior staff, i annan ki ti pe ganny 6000, mon pa konnen si la in monte, selman nou ti konmans lo 6000 an montan. Zot pe fer lagrev preske en demi zournen la. Ziska ki ler zot pe mazin ale? Taler nou kapab ganny en dimoun ki pou vin la, ki pou koz ek nou, ki pou dir nou kwa ki pou ganny arive, kote sa larzan ki'n ganny donnen, 17.9 milyon, kote in ale, akoz sa larzan in vin koumsa, e kwa ki zot anvizaze fer pour aranz keksoz. E lo por osi, la ti menm sitiasyon. Serten travayer ladwann lo por ti'n rasanble deor zot lofis pour proteste lo serten logmantasyon saler e bann allowance ki zot in dir zot pa'n gannyen. Zot ti dir pour annan 17 milyon, 17.9 milyon ki'n ganny mete dan bidze pour donn nou nou larzan scheme, apre pa sa ki nou'n gannyen. Nou le klarifikasyon akoz nou pa'n ganny nou larzan. Ler nou ti al meeting, i ti dir nou koumsa pour mont salary grade, pour aranz allowance, pour aranz, nanryen pa'n ganny aranze, zis en pti bout inducement ki'n back pay nou, risk pa'n gannyen, kanmenm depi nou tande avek nou bann direkter, DPA ti aprouve pour mont nou risk, zot pa'n monte. Letan nou lekip ti pas laba dan ver 11h15, bann travayer pa ti pe travay. E swivan lagrev ki bann zofisye ladwann in fer bomaten, zot ti zwenn avek reprezantan Komisyon Reveni, Lanplwa, Federasyon Linyon Travayer apremidi kot Custom House, kot por komersyal. Sa rankont ki SBC pa ti ganny lotorizasyon pour filmen, in permet tou bann parti konsernen konmans prosedir pour trouv en solisyon lo demann ki bann zofisye ladwann pe demande. Apre sa meeting, en reprezantan zofisye ladwann, Corinne Waro, in dir ki zot pa ti ganny enformen lo kwa ki ti'n finalize dan kad zot nouvo Scheme of Service e larzan ki zot in gannyen i pa sa ki zot ti pe ekspekte. Non, mon pa satisfe ditou. Akoz i pa'n ganny kominike ki nou pe sorti lo sa bann grad ki nou ti ete. Par egzanp, la mwan mon ti en supervisor ki mon pe vin en senior customs officer. Nou pa'n ganny dir, nou'n ganny atraver en let ki nou fek gannyen ozordi bomaten ler nou'n resevwar nou payslip. Eski i annan plizyer lezot manm staff ki'n pas dan menm sitiasyon ki ou? Wi, bon, preski lamazorite staff in pas dan menm sitiasyon ki mwan. E staff i byen mekontan, e sanmenm sa ki ou war i annan sa komosyon ki'n arive, ki ni kot airport, ni isi kot lasose nou pa pe travay akoz nou pa satisfe ditou avek sa scheme of service ki zot in met devan nou. I pa sa ki ti ganny propoze, i pa sa ki ti ganny diskite ek nou staff. Zis eksplik mwan brevman kwa ki ti ganny propoze e kwa ki zot in gannyen. Nou ti ganny dir ki nou'n ganny en bidze alokasyon 17.9 milyon pour ganny distribye an term nou basic salary pour ganny revised. I annan en performance marketable skills allowance ki ti pou sipoze donn nou, apre risk allowance ki sa i across the board tou dimoun. Me nou vwar ki nou basic salary pa'n ganny touse, parey ti'n ganny promet, e zis nou inducement ki'n ganny aziste en bout, i pa sa ki nou ti pe ekspekte, risk allowance pa'n tous ditou, i reste parey. Lo son kote, Direkter Zeneral pour Servis Sipor kot Komisyon Reveni, Elvis Julie, in dir ki management in kontinyelman enform travayer lo fason ki sa nouvo scheme ti pou marse. I annan en new scheme of service ki fek ganny entrodwir pour bann dimoun dan SRC, ki kouver taxation, domestic tax, customs, apre bann lezot offices within the SRC. Sa scheme of service in fek dernyerman ganny finalize. E sa mwan la, lafen di mwan, bann employees, zot in ganny zot premye salary based lo sa scheme of service. E sa salary in ganny, sa scheme of service li menm li, i take effect from the 1st of January. So bann staff in ganny backdated from the 1st of January ziska la dan sa scheme. Dapre lenformasyon, konmsi bann staff i dir pour dir zot pa'n ganny en bon deal dan sa scheme. E nou konman management, nou'n eksplik zot tou bann process ki involve pour sa scheme. E finalman, son approval kote i sorti. E nou'n osi ganny en sans pour esey eksplik zot, zistifye sa bann figures, sa bann sonm ki zot pe kestyonnen, ki zot annan konsern lo la, pour esey fer zot konpran ki kote i sorti, akoz sa lapey ouswa sa allowance i such. Bann staff osi in lev issue 17.9 milyon roupi ki SRC ti'n sipoze gannyen, e dapre zot, zot saler ti sipoze reflekte sa lasonm larzan ki'n gannyen. Koz en pti pe lo la? My understanding, baze lo lenformasyon ki mon'n gannyen avek Ministry of Finance, sa larzan in ganny servi, me pa tou, akoz i annan serten porsyon of the scheme ki pa ankor fully defined, ki ankor an diskisyon, e once sa porsyon of the scheme i ganny finalize, tou sa larzan pou ganny servi. Sekreter Zeneral Federasyon Linyon Travayer in dir in konstate ki in annan en mank kominikasyon ant bann travayer e management SRC e ki diskisyon pou kontinyen avek bann diferan partener konsernen pou kapab rod en solisyon. Mon dir tou travayer ki'n kapab vini, in vini, zot vin air out zot bann konsern. Personn pa'n ganny bloke pour koze. Mwan menm mwan ki'n chair meeting, e nou'n les tou travayer dir zot bann konsern ki tre enportan. E nou'n dekouver pour dir i annan bann prosedir ki pa'n byen marse, i annan bann fason fer, bann lenformasyon ki pa'n byen deroule, e sanmenm sa ki fer ki sa scheme of service i pa kler. I pa pe fer lazistis pour sa kategori travayer. E deswit mon advise zot ki nou bezwen set up en komite. Bann travayer in demokratikman elekte zot bann reprezantan, ki annan 13 an tou, pour reprezant zot lo bann meeting ki nou pou annan konmansman demen, nou annan enn 9h30, kot DPA, pou bezwen la, ansanm avek bann lezot lazans, Minister Finans, mwan menm mwan Linyon, Minister Lanplwa, reprezantan bann travayer, pour nou kontinyen nou negosyasyon. Lezot nouvel nasyonal, en trantenn zofisye lapolis in ganny rekonpanse pour zot long lannen servis ki zot in fer dan lafors. Sa bann zofisye ti ganny prezante meday e sertifika pandan en seremoni ki'n fer apremidi. En seremoni kot lezot bann zofisye ki'n swiv serten formasyon e senk ansyen zofisye ki'n pran retret ti osi ganny rekonpanse. Se Komisyoner Lapolis Krishna Labonte e Minis Dezinyen ki osi responsab zafer entern, Macsuzy Mondon, ki ti fer prezantasyon sertifika e meday avek bann zofisye lapolis. La ti annan 21 zofisye ki ti pe ganny rekonpanse pour fer 15 an e plis dan lafors. Ti annan trwa ki'n fer 25 an e plis, trwa ki'n fer 35 an e plis, e trwa ki'n fer 40 an e plis dan lapolis. Asistan Sirentandan Abraham Essack ti parmi sa group ki'n fer 40 an. Li in fer 42 an dan lapolis. Sa ti pou mon premye travay as a young mon ti annan 18 an, e mon ti deside pran sa konman en karyer, e from there mon reste all my life ziska la. Pour vin en gard, se determinasyon, devosyon, e fodre ou en dimoun ki annan disiplin. Si ou napa disiplin dan ou lekor, ou napa devosyon, ou napa lanmour pour sa travay, ou pa pou zanmen vin en gard. Mon pli gro defi se ki mon'n deza ganny blese de vwayaz dan lafors, e mon sikse, mon'n fer en ta, en ta travay. Pandan sa seremoni, senk ansyen zofisye lapolis ki'n pran retret ti osi ganny rekonpanse pour zot plizyer lannen ki zot in donn lafors. Harry Gamatis ti zwenn lapolis an 1972 e in pran son retret lannen pase. Sa i fer ki in fer 46 an dan lapolis. I dir ki in war tou pandan sa ta lannen. Koudeta, mersener, rebel, tou mon'n pas ladan, akoz mon'n travay ek de gouverner, apre mon'n travay ek trwa prezidan. E mon ti kontan mon louvraz, selman ler in arive, ou bezwen. Kan Msye Labonte in dir mwan pour reste, pa'n tro anvi, akoz dernyen kou mon ti kot mazistra Anse Royale. Bezwen kit plas pour en lot dimoun, ou konpran, ou pa kapab travay tou ou menm. Pli gran lakonplisman, se dan lapolis, se travay dir, disiplin, obeisan. Se menm sa ki'n anmenn mwan sa 46 an. Sa seremoni ti osi en loportinite pour rekonnet zefor ki plizyer lezot zofisye in mete pandan serten formasyon ki zot in swiv resaman. Bann formasyon ki ekspekte amelyor servis ki sa bann zofisye i ofer. La sa bann zofisye, ki enkli zofisye sorti Unit Elite, ANB, e zofisye sorti Dog Unit, ti ganny prezante zot osi avek sertifika. Sa prezantasyon sertifika ek meday in enn parmi bann aktivite alokazyon Lasemenn Lapolis ki sa semenn. Minis responsab pour Finans, Maurice Lousteau-Lalanne, in dir ki gouvernman pou bezwen pey en sonm 205 milyon roupi konpansasyon avek en premye group dimoun ki ti ganny afekte par delo kontaminen La Misère. Sa lensidan ti ariv an 2010. Minis Lousteau-Lalanne ti pe donn detay demars ki'n fer ziska prezan dan Lasanble Nasyonal bomaten. Minis Maurice Lousteau-Lalanne ti pe reponn kestyon irzan ki MNA Grand Anse Mahé, Waven William, ti anmenn devan Lasanble Nasyonal bomaten. Msye William ti annan de trwa kestyon lo sa size delo kontaminen La Misère, sa ti an 2010. Parmi ti fer remarke ki an Avril, minis ti donn son langazman ki konpansasyon pou ganny peye dan en dele 2 mwa. Alor, i ti oule konnen si napa okenn bidze siplemanter ki pe met devan Lasanble pour kapab konmans fer sa bann peyman. I ti osi demande si prosesis peyman pou konmanse avan lannen fini, ousinon si lotorite pe esper lavey eleksyon prezidansyel pour fer li. Minis Lousteau-Lalanne ti dir ki i vre i annan en bidze siplemanter ki son minister pe anmenn devan Lasanble le 1 Oktob, setadir semenn prosenn, me napa sa larzan ladan pour fer bann peyman. Sa peyman fodre ankadre dan prosen bidze, e la i ti donn detay ki mannyer peyman pou fer. Pour bann zabitan ki ti deza ganny peye konpansasyon, sa ti annan 393 fwaye oubyen household. Ladan, 1279 adilt, ki enkli zanfan par lao 7 an, pour en lavaler 50 000 roupi par adilt, e sa i fer en total 63.95 milyon roupi. 175 zanfan par anba 7 an, pour en lavaler 15 000 roupi par zanfan, e sa i fer en total 2.625 milyon roupi. 49 zanfan ek staff lekol La Misère pour en lavaler 25 000 roupi par adilt ou zanfan, e sa i fer en total 1.225 milyon roupi. 99 zanfan e staff lekol otelyer La Misère pour en lavaler 25 000 roupi par adilt ou zanfan, e sa i fer en total 2.475 milyon roupi. 100 adilt ki enkli zanfan par lao 7 an, pour en lavaler 50 000 roupi par adilt ki reste Petit Barbaron, e sa i fer en total 5 milyon roupi. E nef zanfan par anba 7 an, pour en lavaler 15 000 roupi par zanfan, ki reste Petit Barbaron, e sa i fer en total 135 000 roupi. Msye Speaker, pour sa group swivan, nou pou pey 50 poursan konpansasyon. an Zanvye 2020, pour en total 37.505 milyon roupi. E sa balans ki pour en total 37 milyon 705 mil roupi an Zanvye 2021. Minis Lousteau-Lalanne ti dir ki i annan en dezyenm group dimoun ki'n fer laplikasyon pour konpansasyon en pe pli tar. Pour sa dezyenm group, peyman pou kapab fer nek an 2021. 99 lakaz ki enkli 187, pardon, endividyel ki reste La Misère pour en sonm total 33.08 milyon roupi. 170 lakaz Petit Barbaron, ki enkli 786 endividyel pour en total 77.74 milyon roupi. 12 zanfan ek staff lekol La Misère pour en total 300 000 roupi. 164 zanfan ek staff lekol otelyer La Misère pour en total 4.1 milyon roupi. E i osi annan en total 265 travayer ki pe rod konpansasyon pour en total 6.625 milyon roupi. Msye Speaker, pour sa dezyenm group, nou bezwen diskit ankor ek Prokirer Zeneral e finaliz sa sonm total. Me dapre nou forecast bidzeter, peyman pour sa dezyenm group pou selman kapab fer e peye an 2021. Ti annan en bon pe kestyon lo sa size. Pour fini kont, Msye William ti dir ki depi byen o komansman, sa sitiasyon delo kontamine La Misère in mal ganny administre. I ti azoute ki gouvernman pa'n fer bann demars proaktiv pour sey rod larzan lot landrwa pour rezoud sa problenm, olye ki esper la pour tir larzan dan kof Leta. Lasanble Nasyonal pou rezwenn demen e parmi bann travay ki zot annan pour fer, i annan Minis Dezinyen Macsuzy Mondon ki responsab zafer entern, lazenes, spor e kiltir ki pou vin reponn kestyon bann MNA lo size ki konsern son bann portfolyo. Pou osi annan private notice question, dirizan lopozisyon Wavel Ramkalawan pou demann Minis Mondon ki responsab pour prizon avek IDC kestyon baze lo desizyon lotorite pour ferm sa fasilite prizon lo zil Coëtivy. Komisyon pour Laverite, Rekonsilyasyon e Linite Nasyonal in re-ekout en temwen ozordi lo bann lensidan ki ti arive otour koudeta le 5 Zen 1977. Sa ti fer an prive dan lasal National House kot sesyon in deroule pandan sa de dernyen semenn. Sa komisyon in re-ekout sa temwen malgre i ti'n anonse ki i ti ape pran en poz e pou rekomans ekout bann temwannyaz le 7 Oktob. Vis Chairman sa komisyon, Michael Green, ki nou'n kontakte par telefonn apre ki nou'n aprann ki ti annan sa sesyon apremidi, in dir ki sa ti en ka spesyal ki zot ti bezwen fer irzan. In dir ki demen, manm komisyon pou komans evalye bann levidans ki zot in ramase pandan sa de semenn ki zot in ekout bann temwannyaz. Apre sa, zot pou prepar file bann nouvo konplenan pour prosen sesyon ki pou rekomanse le 7 Oktob, e sa dan anviron ankor de semenn. Lakademi Maritim Sesel in ganny Blue Helmet Flag. Sa i en paviyon ki bann federasyon bann plonzer i mete dan bann landrwa ki zot vwar pe fer zefor pour protez losean. E Lakademi Maritim Sesel i enn sa bann landrwa. Lalwa enternasyonal lo bato, i annan en lalwa ki ou bezwen protez lanvironnman. E sa, nou, nou pe edik nou bann zanfan ki vin isi pour protez sa lanvironnman e protez losean. Ou kapab war dan medya ki i annan serten landrwa, i annan kantite debri, salte. E nou, nou pei Sesel, nou pa ti a kontan tonm ladan. E vwala ki nou, nou pe met en kantite lanfaz ki nou protez nou lanvironnman maritim, plis nou bann lespes ki antour nou. E Prezidan Federasyon bann Plonzer Sesel, Scuba, Manuela Alcaniz, in dir ki sa federasyon i rekonnet tou zefor Lakademi Maritim pour protez losean. Alors, ce drapeau, c'est le drapeau des Blue Helmets of the Sea. C'est un drapeau qui a été créé en 2016 par la Confédération mondiale des activités subaquatiques dans le monde. C'est l'organisation la plus ancienne qui offre les standards et les rôles et les règles de la plongée dans le monde. Et aujourd'hui, ce drapeau a été délivré à l'école maritime des Seychelles pour saluer et remercier son engagement dans l'éducation de ses enfants, dans la protection de l'environnement et de son océan, à travers toutes les activités subaquatiques qu'offre SMA. Bann vol Condor pe kontinyen vin isi malgre lanons ki lakonpannyen Thomas Cook in tonm anba la, in deklar fayit. Bomaten, en lot vol avek anviron 200 pasaze ti ariv Mahé. Sa laliny aeryen pe kapab fer son bann vol apre ki gouvernman Lalmanny in aksepte pour donn li en loan a kour term plis ki 400 milyon dolar pour ed li kontinyen fer son bann vol e osi gard son bann travayer. Bomaten, enn nou lekip ti airport pour vwar en pe reaksyon bann pasaze ki ti pe debarke abor sa laliny aeryen. Ver 5h30 bomaten, Condor i apoze lo airport Pointe Larue avek anviron 187 pasaze abor, en vol sorti Lalmanny. Sa i en vol labitid e i annan detrwa mwan depi ki sa laliny aeryen in konmans vin isi de fwa par semenn. Menm si in annan lanons pli boner sa semenn ki lakonpannyen Thomas Cook ki Condor i tonm anba la in deklar fayit e pour ensi dir nepli egziste, sa pa paret pe afekte bann pasaze. Always, anything was okay. Yes, no problems. We booked directly with Condor, and so we didn't have any problem with the bankrupt. Did they mention anything, or did the pilot say anything on board? He said that everything is okay, that even the flight, the return flight will take place, and, well, everything okay for us. They get the credit from the government for the saving. Yeah, Condor gets the money, and so we will come back. Very terrible. It's Thomas Cook. E lapres enternasyonal in konfirm sa ki serten sa bann pasaze in dir, e sa se ki gouvernman Alman in aksepte pour donn Condor Lalmanny, ki en antite legal separe avek Thomas Cook, en loan 418 milyon dolar pour ed li kapab kontinyen son bann vol e osi pour gard son bann travayer. Sa laliny aeryen ti'n li menm dir ki menm si lakonpannyen Thomas Cook ki tonm anba la in deklar fayit, li en laliny aeryen ki profitab e ki ti pou demann gouvernman pour sa loan. Toudmenm, sa loan pou bezwen ganny laprouvasyon avek Linyon Eropeen. Leta Hesse, kot Condor i baze, in osi promet pour donn Condor 190 milyon ero an term sipor finansyel. Antretan, depite Minister Lekonomi Lalmanny in dir ki target se pour fer Condor kapab redebout lo son lipye e apre rod en envestiser pour fer ki gouvernman i kapab reganny son larzan. Sa demars gouvernman Alman pe ganny vwar konman diferan avek lapros ki gouvernman Britanik in pran, ki'n refize ed lakonpannyen Thomas Cook, en lakonpannyen Britanik, sorti dan son sitiasyon. En minis Britanik ti'n dir pli boner ki i pa vo lapenn gard larzan dimoun ki pey taks dan en biznes ki pa pe kapab zwenn demann son bann kliyan. Thomas Cook ti annan plis ki 600 000 kliyan etranze ler ki ti deklar fayit e met lafen avek son plis ki 170 an legzistans Lendi granmaten. Isi Sesel, lakonpannyen Seven Degrees South in dir ki brans Thomas Cook ki i travay avek, sirtou lo kontinan Lerop, pa tonm dan bann prosedir fayit, e in dir avek SBC ki zot napa plis detay. Lazans Masons, li, ki vann tiket Condor, in dir ki lavant tiket i normal parey son labitid e ki sa pa'n ganny afekte. Antretan, malgre sa sitiasyon, bann touris ki ti'n vin isi abor Condor semenn pase, e pour serten ki pe repran zot vol abor Condor taler aswar, zot pa paret pe ganny afekte e pe profit zot vakans. Prezidan Danny Faure ki New York pe asiste 74yenm sesyon Lasanble Nasyonal, Lasanble Zeneral Nasyon Ini, ti parmi en group dirizan ki ti pe diskit lo klima losean ozordi, kot in dir aksyon pli anbisye devret ganny pran pour kapab ganny pli bon rezilta dan lalit kont sanzman klima an zeneral. Prezidan Faure in donn bann legzanp spesifik ki Sesel pe fer pour protez son lanvironnman maritim, lanatir e osi bann mezir ki i pe pran pour adapte kont sanzman klima. La, i ti fer remarke ki Sesel pe dedye 30% son lespas maritim a konservasyon, sa ki pou akonpli lannen prosenn, 10 an pli boner ki target ki'n ganny etabli. Lasante losean i size en rapor ki Nasyon Ini in fer sorti e ki averti kont sanzman klima ki pe afekte bann losean. Annou revwar bann gran tit. Zofisye Ladwann, Komisyon Reveni, Airport, Por avek Lapos i fer lagrev bomaten pour proteste akoz zot pa satisfe avek logmantasyon saler e bann allowance ki zot in gannyen dan zot Scheme of Service. En trantenn zofisye lapolis i ganny rekonpanse pour zot long letan servis dan lafors. Minis responsab pour Finans i dir ki gouvernman pou bezwen pey ankor konpansasyon en premye group dimoun ki ti ganny afekte par delo kontaminen La Misère, en sonm 205 milyon roupi. E aletranze, en lanket formel in ganny lanse kont Prezidan Ameriken Donald Trump lo alegasyon ki i ti met presyon lo en pouvwar etranze pour andomaz en oponan politik. Vwala, se la ki nou bilten i terminen. Ziska laprosenn fwa.